Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu delegasaun husi Sydney no delegasaun UNTL, hodi hametin parseria peskiza no edukasaun ne'ebé vitál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu delegasaun ida husi Sydney Southeast Asia Centre, husi Universidade Sydney, no ekipa husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ho objetivu oinsá hametin parseria peskiza no edukasaun ne'ebé vitál. Bainhira remata hasoru malu, Adjunta Diretora ba Parseria sira iha SSEAC, Sandra Aldai, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e dehan, sente onradu mai halo enkontru ho Prezidente, hodi diskute hamutuk kona-ba parseria peskiza no edukasaun ne'ebé vitál. Alday, I'm the Deputy Director for Partnerships of the Sydney Southeast Asia Centre, or SEAC, at the University of Sydney. With me is a wonderful delegation of colleagues and students from the university doing work in and about Timor-Leste. We are very privileged to have a few minutes to meet with His Excellency the President to talk about our collaboration with local Timor-Leste organizations, including UNTL, one of our very important local partners, to work on a range of different education as well as research activities. Nia hateten kolaborasaun ne'e importante tebes. Parseiru lokál sira atu servisu iha edukasaun oioin iha Timor-Leste ba atividade peskiza sira. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta espresa nia apoiu maka'as ba kolaborasaun internasionál sira-ne'e, hodi nota sira-nia importánsia iha harii nasaun ida ne'ebé inkluzivu no reziliente liután. Iha enkontru ne'e delegasaun konvida ofisialmente Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu fó palestra públika ida iha Universidade Sydney, jestu ida ne'ebé ho objetivu hodi hametin liután ligasaun intelektuál no diplomátika entre Timor-Leste no instituisaun akadémika prinsipál sira ho Austrália. Emerenciana Pinto, STL News.